Zudubukit tsarikun, tsobrishta yalla. Tsarbetsinelt ahade, togo hawajazde. Duinelt urab ibotsul tsokut omalda bugib, togo rasane merab salat kiki ya Rabbi. Raspashtit shuarikun, churbuzaru tvirikun, kinagu sasurikun salat kiki ya Rahman. Rokho bugib ghoetrikun, gotodat amachrikun, tadbijara pechrikun, risht egit adi Rahman. Borjonune hençlikun, hançazda kutvalrikun. Kutvazda hülirikun, hülyalda rasrikun. Raçalda bijan şina borjonune bruhrikun. Rasulgun ahluyalda. Allah gidur salam. Ançal gozobal tsural malaik zabirikun. Malaik azhabulib daima tasbihrikun. Tasbih hazul khiriyab subhanallah girikun. Rasulgun ahluyalda. Allah gidur salam. Aljanrikun sarikun seradin ta'amrikun. Tuba abuna gutol, tuba atil karikun. Raktal jadal urikun, uru khatrabirikun. Rasulgun ahluyalda. Allah gidur salam. Hürüleynal dandiqan, buraka vurtlurachun. Izrael sanal rikun, sardalgin qoyal rikun. Qoyal sardazda janir, sahtal minutal rikun. Rasulgun ahluyalda. Allah gidur salam. Halkılda din maşaral dur ilçize birikun. İzdat ade reştara tolgudur kalam rikun. Kina bodan de kara Kur'an'a şul harf rikun. Rasulgun ahluyalda. Allah gidur salam. Harfalda harak rikun. Harakul ma'na rikun. Ma'na qarat ehrikun ekatu ra'i rikun. Akhaldan de harural hal ulama al rikun. Rasulgun ahluyalda. Allah gidur salam. Ulama az ahharab. Allah Turgut sarikun, Aldissaruh inan etsarab hukil rikun, Hekhura baldat rikun bosarab gali rikun, Rasulgun ahluyalda, Allah gidur salam. Ez qara takal salun, Tokharab alim rikun, Alimas tovid arab togo jahilav rikun, Ez dat aderesht araldur daraja berikun, Rasulgun ahluyalda, Allah gidur salam. Ya bichasul avarat, ummat khiriyav habib, Halkolevich inijer nizamalda kvadizi. Zamana kristum kedal, kufru emertum kedal. Kina gochur fatluhun, charat amnu ginish. Dina fi qabul el quluba ratanigi. Qabul habi Allah. Haram nijer mawlid. Halal haram jubarab. Ta'am vatananigi. Asatlu habit irhan hilda nijer azihicin. Munwat khundan dik haral dina khulwat siyatsazi. Turgo şafaat azul şeza be habibuta. Hisab sual habizi arat saldi rachindal nechon hinkun nishtoge haqqa bi chasul rasul. Akhir zaman al de kun zunubal tsikaral nij zabani atal rachun bas harizi toge. Tawbo khik ahalab ahlu dijrat anigi jurjahatul edas. Tsuna desa warak. Allah ghafurur rahim. Habibas tsofhigi. Tsadul balal desa. Ummat khasar liyatli.